Mercedes-Benz сән апталығында қазақстандық дизайнер Леонид Черепсовтың ерекше коллекциясы ел назарына ұсынылды. Дизайнер бұл сән апталығы үшін жарты жыл бойы дайындалып, шығыс үлгісіндегі киім үлгілерін ерекше стилде жасауға тырысқан. Ең бастысы, нәзік жандылардың жан дүниесінің сұлулығын көрсеткім келді, деді Черепсов. Как вы видели, коллекция была посвящена Востоку. Өздеріңіз көргендей, бұл жолғы коллекция шығыс стилінде болды. Мұндай бағыттар үлкен еңбекті талап етеді. Сондықтан біз мұны бірінші болып жасайық деп шештік. Бұл қыз келіншектерге арналған коллекция нәзік жандылардың ішкі жан дүниесін, тәрбиесін көрсетуге бағытталған. Осы коллекцияны дайындауда көмегі мен септігі тиген барлық азаматтарға алғысымды білдіремін.